pour Jacques, ça veut dire bon appétit. Merci, hein. J'ai tout raté. En 2018, je mets pour la première fois les pieds en Arménie avec mes frères. C'est Eric, que j'ai connu il y a 10 ans dans la salle de boxe de mon enfance, qui nous fait découvrir son pays d'origine. Les combats éclatent dans le sud de l'Arménie le 27 septembre 2020. Eric appelle immédiatement l'ambassade d'Arménie afin de s'engager dans l'armée volontaire. Je tente de l'en dissuader. Le pays étant en guerre et sous crise sanitaire, sa demande n'aboutit pas. Je lui propose alors de l'accompagner. Je prends ma caméra et on y va. Il a confiance en moi. Pas de plan, pas de détails. Une fois sur le sol arménien, je ressens une tension qui traverse mon corps. Comme avant un combat de boxe, mais bien plus forte, plus générale. La capitale est en deuil. Je suis arrivé à Yerevan. Je rencontre Ovsep, le cousin d'Eric. Il vient de sortir du camp d'entraînement militaire où il a passé 2 semaines à s'entraîner. Il se prépare à aller au front. Il m'explique l'importance stratégique de l'espionnage dans une guerre. Je comprends alors que sans carte de presse ni boîte de production qui justifie ma raison de filmer, je serai dans une position très sensible à chaque fois que je sortirai ma caméra. À la capitale, il ne se passe rien. Très vite, nous tournons en rond. Après des allers-retours au ministère de la Défense et au ministère des Affaires étrangères, nous comprenons que les démarches pour se rendre en zone de guerre sont très compliquées. Բանականաբար, մենք մի մեքենա տենց պոլնի բագաժնիկ, կարելի ասել ջիպի բագաժնիկի ամենաառաջին անհրաժեշտ բաները լցնելու ենք գանք այսօր։ Nous décidons alors de remplir le coffre et de nous diriger vers le sud, à proximité de la frontière, là où se trouvent la plupart des réfugiés dans le besoin. En tant qu'humanitaires, nous avons une raison valable de nous rapprocher du conflit. Arrivé à Goris, ville frontalière de l'Artsakh, nous allons nous coucher avec la conscience qu'un bombardement peut frapper. Pourtant, à 3 heures du matin, c'est le propriétaire de l'hôtel qui me réveille. Il hurle dans les couloirs. L'Arménie vient de capituler. Le Parlement est assiégé et mis à sac à la capitale. Ոչինչ չես կարող ասես։ Էլ եմ ասում, մենք ստեղ ենք իրանք ընդ, նրանք էլ վաբժեր ընդ, չես կարող ասես ինչ ա եղել, ոնց ա եղել։ Բայց արդարացում չունի ամեն դեպքում ասեմ։ Մենակ զոհերը այդքան 30 տարի պլյուս այս վերջի ամիս ու կեսը։ 90-ականների պատերազմը պլյուս էլի։ Ես ասեմ
Անիմաստ, այդ կան զոհերը խանտայի սկիզքան զոհերը 30 տարի 90-ականների պատերազմում 30 տարի այսքան ուտելուս ես վերջի մեկուկես ամիսը իզուր Բայց հիմա ես տվել եմ բրծել ես հիմա ընդհանրապես չեմ հասկանում 4 Չես կարող Ինչ է դե bez պիլոտ Սամարոտ չունենա, ամեն ինչ չունենա, որ մենակ իրանցից է հետում փողը տալիս առնում են, բերում հայերին ջնջխում են, լասկաներին $2000 տալիս է, բերում է հային սպանում է, մի հատ էլ $100 այդ փողը ուզում մի հատ գլուխ կդրելու համար։ Ոնց որ ֆուտբոլի կոնտրակտ էլի։ Ավ այդտեղը մեր զինվորներին տարանք ջարդին։ Մեր բուր հայեր էդ էլ պրծան։ Մանաս մեր 15 հատ հայ, էլ չկա։ Նայում են չես անում։ Գնաս Երևան դու նորից չէ։ Բարաբար ես չեմ կարող ասում, ես իմ տեղը չի։ Вообще Իմ արամ։ Չէ, դու սպասեք ես։ Քանի հոգի եք չեմ տեսել։ 4-ն է Ահա, տեսա, դնենք դա։ Ouais, en fait, il est complètement confus, il sait même pas s'il doit retourner là-bas quoi. C'est chaud. Մենք Ստեփանակերտից ենք, Eux ils viennent de Stepanakert. արդեն 8-9 օրա, 9 օրա ստեղ եմ, Ça fait 9 jours il est là. երևի վերջիններից են վեր դուրս եմ եկել։ Են էլ քաղաքապետարանից կանչել են, դե դու ինչի ես մնում ստեղ դուրս եկելի, բայց ոչինչ պարզ չեն ասել, ոչինչ չի եղել, նույնը տանը ապրելիս եմ ելել, բոլոր կռիվների եմ մասնակցել եմ, Mais en fait, il a participé à toutes les guerres, etc. C'est un vétéran. Այո, Le poids de mon cœur m'entraîne à continuer. Nous nous dirigeons vers Artsakh par le couloir de la Chine, un des points stratégiques militaires. Les premiers checkpoints apparaissent. Branche la caméra. L'armée russe prend place en ce moment même. Des centaines de tanks défilent sur la route. Barrage sur barrage, fouille sur fouille. Ça tire en l'air en plein contrôle. Nous faisons demi-tour. Seigneur, des morts et des meurtres. Comment témoigner de cette folie ? Mon âme tente d'en rire, mais mon sourire se fige. J'explose. Seigneur, pardonne-nous de nos péchés. De retour à la capitale, encrassés par les kilomètres, il nous faut trouver une solution pour fouler une dernière fois le sol de l'Artsakh. Je fais alors la rencontre de Meher. Il revient du front et est prêt à y retourner. Je repars pour le sud, déterminé à comprendre pourquoi je suis venu ici. Իմ սաղ սրբերով երթվում եմ, ես ամեն օր վախեցել եմ ապե, ու շատ ուժ։ Ամեն օր։ Tous les jours j'avais grave peur en fait. Խոսքի այտենց մարդ, եթե կարա կայնի ասի գեներալից բռնած,
որ ինքը չի վախեցե, ես իրան պրյամո եթե չասեմ Շատ լավ էր, որ մհերը մեր հետ եկավ, նաև ախպեր։ Ելել ենք պոստեր մենք։ Նես չի ես։ Որ քաղաքում էիք։ Մարտակերտ։ Մարտակերտ, en fait il était à Martakert. Je pense qu'à ça tu dois savoir. Առաջի 4-5 օրը Շուշի եմ եղել։ Les 4 premiers jours il était à Chouchi. Սահմանն է, փոսը։ 200-300 մետր Խրամատը։ Թուրքը կոդեմն է։ Ah d'accord. Սահմանն է, En fait, c'est առաջի des fronts, գիծը, en fait, առաջի գիծը, պոստը առաջի գիծ։ 200-300 տենում ես պերամո իրան տենում ես։ Ouais, en fait, Ոսկի ici, տարուսի lui-même, tu les vois. ջոգում ես տենում ես այդ։ Enfin, Երելը qu'est-ce չի qui- շի կանում։ Որս գերեզման տեսել եմ ընկեր։ Moment տեղա որ ասենք թե ադրբեջանցիների վրա կրակել։ Կրակել ավտոմատով չէ, բայց հակատանկայինով, որը որ տանկ է խփում։ Մի հատ խփել ենք մի 20 հոգի մերել են ախպեր մի անգամից։ Էդի մեր ռակետ։ Համարյա հա։ Ընկեր տենց մի հատ լավ ախպեր ունենք, ինքն է այդ զենքին ինքն է լավ տիրապետում էլի։ Ինքը կրակում ես ու ընթացքում դու իրան ուղղությունը տալիս ես։ Միջև Քո ռակետին ասում ես ոնց է դա։ ռակետը պերամո քո ուզած տեղը տանում մցնում։ Okay. Էդի տեսել եմ վերադիտակով։ Մի հատ փակեք էլի պատում, մի հատ։ Երկու ստացախում։ Հա լավ ծխեք։ Հեսա կարող է ապի ջան, այս բանը ամեն ինչը որ սիրուն սենց հանձնի, սիրուն մատուցեցին, հեսա կարող է վերջում պարզվի ախպեր։ Ամենավերջում պալուբոմով պետք է դիակների ու կորածների տիպը պարզվի։ Ու խոսքի մի 5-6000 հոգի մեր ազգից ջահել ընկեր, սերունդ տվող սերունդ պակասեց ընկեր։ Բայց քո ջոգելով այդքան կլինի մհեր։ Հա։ Օրա 5-6000 հոգի մհեր։ Ոնց բան ես կպնում։ Հա։ Սամփերի էլի պիվես խմեն նոր։ Ընկեր 100% երբ ուզես դու այդպես պրոբլեմ չկա այդ։ Սենց է էլի։ Ոնց հորսանև չեմ հիշում, որ զինվորի վայ թե բանը հերիք չի լրպի տղեկը բան էին արել, խփել էին Ում։ մեր զինվորներից մեկի։ Հա։ Արա գլոխն կտրել էին, դրել էին մեշկին։ Ու նկարել էին, գցել էին ինտերնետ։ Ցուստամ եղիք վատ բան ցուստամ ձեզի հենց հիմա։ Դե թարգմանը ինչ էր ասում, հեսա ցույց կտամ, բայց շատ զզվելի ամեն բան չէ։ Là, enfin là, il va te montrer une vidéo, c'est un peu, enfin, c'est très gore. Ok. Si tu veux regarder, regarde. Si tu veux, regarde pas. Ils font quoi en une phrase vite fait, savoir juste. Գնացել էին սերոժիկը C'est de la torture, mec. Ah, ils torturent un mec? Non, au Ils sont moins, par là. c'est 8 mecs. Ils torturent 8 mecs? Ouais, ils sont attachés, bandés les yeux. Normal, Genre, quoi, quelque part. c'est genre, en fait, on Les en chasses, prend les des trucs dans le livres, corps, les genre des dos, trucs c'est dans un l'anus, truc. des trucs de ouf. Ah ouais, d'accord. Tu vois, pour moi, c'est moins dur de voir un mort que de voir un mec qui souffre comme ça, tu vois. Les mecs dans la vidéo, ils disent quoi? Ils disent ouais, s'il vous plaît, arrêtez, blablabla, blablabla. Ah, c'est grave, je suis grave. Bref, de toute façon, tu sais hein, ce que tu dis à ce moment-là. Ah, moi, J'aurais je même sais. pas dû regarder. Ah, ça me casse les couilles. Nous traversons la frontière. Des milliers d'habitants fuient leur propre terre. Ils ont tout emporté. Il est minuit. Il reste alors 24 heures à tous les Arméniens pour quitter le territoire, avant que celui-ci ne devienne définitivement azéri. Il brûle sa maison. Certains ont brûlé leur foyer avant le grand départ. C'est l'exode. Le monastère de Dadivank est encore debout. Vide. Des volontaires chargent les khashkar, sculpture centenaire arménienne en forme de croix. Je réalise alors. Sous mes yeux se déroule la tentative de sauvegarde d'une culture. Où vais-je?
Derrière moi, trop d'erreurs, trop de regrets. Je ne peux plus faire marche arrière. Si je pouvais, je l'aurais fait. Qui suis-je? Le poids de mes fautes m'impose d'avancer dans un présent en train de brûler. Seigneur, guide-moi. Nous prenons la route pour Stepanakert, une ville bombardée où les batailles explosaient encore il y a maintenant 24 heures. Cette route sinueuse perdue dans les montagnes laisse nombre de véhicules abandonnés, accidentés sur le bas-côté. Dans la brume la plus totale, nous sommes accueillis par les Spetsnaz, cagoulés, Kalachnikov en main. Nous franchissons les checkpoints. Ce qui nous tient en alerte maintenant, c'est la peur de la mort qui se rapproche. Survivre. Nous nous devons de survivre. Pour nos mères, nos pères, nos frères, nos sœurs et nos femmes. Protéger et aimer ceux qui nous sont chers, quel qu'en soit le prix. Enfin, à genoux au bord du vide, je demande pardon à Dieu. Seigneur, je ne suis pas digne de te recevoir, mais dis seulement une parole, et je serai guéri. Amen. Sohakı amuş yelekun, bu yes ya canin hoku.